dewis Coleg Caerdydd o'r fro oddi wrth ffrind fi, wnaeth hi ddweud fod yn lle positif i gweithio a cael addysg, a ni wnes i meddwl ddwywaith. Dwi'n mwynhau astudio lefelau A cymaint oherwydd mae'n lle sy'n cael llawer o cefnogaeth a mae'n cadw y gwersi cyffrous hefyd. Y llwyddiant fwyaf dwi'n meddwl yw sefydlu y lles heb staff y coleg a staff lles a llys gynhadon eraill. Bydde ffili wedi bod yn mor llwyddiannus a wedi fod, a mae'n yn sicr y camp fwyaf fi y flwyddyn yma. Yn y dyfodol, dwi'n gobeithio i cario ymlaen gyda lefelau A yma yn Coleg Caerdydd ar fro ac yna mynd i prifysgol i astudio seicoleg a yn y pen draw fod yn doctor. Does dim dwywaith fod y coleg yn helpu fi cymaint i fod yn llwyddiannus y flwyddyn yma. Mae y staff mor cefnogol gyda popeth a dwi'n llwyddo cymaint oherwydd y staff hefyd yma.